Jadi kini kau ang nak namu menurutkan perintah den. Indak namu ang nemo kemenakan den. Tasara de wang. Pilih satu antara dua. Wa ang turut perintah den atau indak. Ko ang lain menurut kawin Yuseleni. Ko ang nak namu menurut aden turun dari rumah kau. Den tinggalkan wa ang jadi diam. Tinggal pilih.
Kau jadi kini jua wang berangkat, Din? Iyo, Mak. Beko mau berangkat jatuh pukul 1. Kurici lambo bali. Lambe bana mau bali ya. Gale di sinan metumpangkan saja kau orang. Jadi, batu etongan jaya waang 2 hari lalu. Tapi lambo kato kan kama. Alunado kesanggupan ambo lagi. Kok ambo pelakukan bana tanda ayah tu. Mungkin buruk akibatnya. Coba pikir ya, Mak. Si Leni itu orang biasa sana. Kok tersio-sionyo di tangan ambo isua. Indak terturuikan kandaknya di ambo. Dek karena pencarian ambo alu memadai leh. Tentu buruk kesudahannya. Nyampang tumbuh silang sengketo. Bapak cabalah awak jadi. Jo adik-adik taniayo kesudahannya. Sabananyo di ambo kok dape telah pehkan andaknyo adik ku agak berdua bertiga dulu. Lagak ringan baban awakku nanti baru di sini ambo mikirkan diri ambo. Sebab ayahlah penyakitan. Tanagonyo alagak lama. Kok nyampang singkik-singkik saja permintaan beliau nanti. Sianan kemuri adik-adik kok. Adik masih banyak nak ketek-ketek baru mak. Kalau ambo lah berumah tangga pulo tentulah sulit jadinya tu. Itu sabananya membarikan ambo mak. Tapi ayahlah salah terima saja. Kalau itu kan iyo. Tapi ayah waangko nandi inyo saja nan lalu dinyo. Biarlah mak. Berdoa saja lah wak. Keuntuan takkan ajuo banadi beliau. Bisa suri pikirannya tu. Tapi kok nyampang basuo kato-katonya tu. Kabaa awak laiko nak. Kasia awak mengadu. Lai bana mama waang. Iduinyo bacando itu pulonyo. Anaknya rami pulo. Ke Tuhan awak mengadu. Yakinlah. Tuhan tu ndak sio-sio menjadikan awak kau. Kok nyampang iyo sesingkik itu pikiran ayah. Sampai hati beliau meninggalkan anak salah penurang nama si ketek-ketek kok. Yo apa boleh buat. Lah nasib di awak kebaaju. Kita terima dengan lillahi ta'ala. Disarahkan hidup mati awak kepada Allah. Antah. Kalau laba itu janya waang. Kaba apulo. Indak dapat di dendo tu. Tu. Ayah waang pulang. Mengeceklah kayunya balik. Kok iyo kabarangke kini jo waang. El-elok mengatakannya. Ha, laba kami. Jadi kau balik kini jo wang. Iyo ya. Lambek banamu balik lamu amek gale tinggal. Gale wa pitaruakan saja ke kawan di sini. Oh, Pak Nantun. Iyo ya. Sebentar lagi mau berangkat. Kurici lambo bali. Adik-adik tadi ke mama. Si Dewi jo si Dayat lagi. Tu nyoba main. Nan di sekolah ala lambo katukan tadi. Barasomo ke berangkat. Dewi, Dayat. Yoda, udah kapai kini Yoda. Iyo. Udah kepai le yo. Dewi, rajin-rajin sekolah ya. Sembayang jo mengaji, jangan tinggal-tinggal. Jadi dah, jangan lama-lama pai ya dah. Indah. Dayat, jangan nakal-nakal yo. Bah main ndak boleh jauh-jauh. Tolong-tolong amak karajo ini. Jadi dah, tapi laki pulangnya dah. Jadi, aku piti untuk belanja. Berdua yo. Onde, Siti Dayat banyak. Dayat masukkan kaca ya dah. Kalau lah banyak, untuk membeli oto. Terima kasih ya dah. Dek Dewi untuk membeli buku dah. Terima kasih ya dah. Iyo. Toto lah tibo. Ambo paila ya. Mak. Ambo pai mak. Jadi, elok di negari orang ya nak. Usah begadang-gadang hati saja. Karena dia waang ketek-ketek. Insya Allah mak. Tolong ambo doa.
Dewi, Dayat, udah Pak Iyo. Jadi jangan lama-lama Pak Iyo dah. Bukannya girang anak
Ana, Apa tuan? kamarilah. Lain yang kalian sabui. Apa tu tuan? Ba adik kau Tuan Sudin. Nampak-nampaknya anak tu dak namu menangakan katoren doh. Alun tantura batagaknya lainnya lah berjalan saja. Lasa minggu pulonya berjalan. Aindak pulo do kabar-kabarnya. Kini ba adik kau. Tapi lari katokannya. Inyo alun sanggup lai. Alasannya saja tu nyo. Nan sabananya nyo sagan ke menimung ke manakan den. Berarti nyo ndak maragoi den dan keluarga den lai. Justru inyo dek maragokan tuan lah tu. Mangko inyo alun namu menerima. Inyo takui. Kalau dek karano inyo tu nanti rusak hubungannya jo bakunyo. Kalau inyo takui kerata seharusnya diterimanya itongan tu. Supaya hubungan tu nak bertambah kuat. Kalau tadinya petalian tu baru selampi, kini bertambah selampi lagi. Kamu tambah tagok itu. Iyo, kalau tali penambah tu lai kuat. Tapi kalau tali penambah tu lai lapuk, sedangkan nan ditahankannya bertambah bare, kan bisa putus tali tu kesudahannya. Di Siudin itu bana nan ditakuikannya. Dek ma arokkan labo bisa-bisa pokok nang kabi beko. Kok disiu-siukan anak orang tentu iyo. Indak bako, indak sia kesamo saja tu nyo. Kan dek itulah tuan. Dek inyo takui kata sio tu. Sabab usahanya alun kuat lai. Kok manggalehnya di kaki limo baru. Nyampang indak tercukupi kan ndak bininya tu dinyo bisa tantu buruak kasudahannya. Sabab kini kok urang menilai manusia kok lajo pitih tuan. Ai ndak cik iyo kau tu roh. Mencari-cari jalan ke mailaknya tu. Kok iyo lai serupa itu pendiriannya. Mangaja si hati anak si tua tu mangkok lai nyalang cek matonya. Pokoknya kini ko karena Sudin ndak namu menangak kato den. Nan aden tetap pada pendirian den. Aden turun dari rumah ko. Biar nak diuruinya dia-dia itu. Ada yang kepai. Usah serupa itu tuan. Pak Apulo mangko karena Sudin adiknya pulo nang katanya ayo. Ndak ibu tuan anak ketek-ketek kabar tinggalkan. Biar nak rasuakannya. Inyo kan lah cadia. Ndak para lu bagai den inyo le doh. Apa yo guna ya denisko? Usah tuan. Usah ditinggalkan kami tuan. Tidak bisa. Pokoknya ada yang kepai. Awaslah kau. Jadi pesan kayu hijau. Lapekan. Dempa sifat-sifat kan mereka. Awas kau yang kepai. Tuan. Indah. Tan tak boleh pai. Jangan ditinggalkan kami. Ondena. Ayah kau nak. Awak kan ditinggalkannya nak. Maaf. Tuhan nak boleh baik. Nak ibu Tuhan kan anak ketek-ketek kau. Ayah. Sayang. Jangan tinggalkan kami ya. Tuhan jangan tinggalkan kami Tuhan. Oi mama kayo. Apa yang kalian tangikan? Asal ada yang baik. Tinggalkan kami Tuhan. Burui kan kalian udah kalian tutup kamaru. Tidak bisa. Pokoknya dia baik. Tinggalkan Ada yang membawakan cara dia. Oh, kampulo cara kalian. Lapekan. Lapekan terangan ada. Padolen sasau ke sadoe lo kau. Tuhan tinggalkan kami. Oi galera. Tuhan tinggalkan kami. Sampai hati ayah ke kamu.
Dato' tadi